Top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာတော့အင်္ဂလိပ်စာကြောင်းလေးတွေကိုဖတ်ပြပြီးသူတို့ရဲ့မြန်မာအဓိပ္ပာယ်လေးတွေနဲ့တွဲပြီးပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်နေတဲ့ရင်လည်း like and share လေးလုပ်ပေးသွားနိုင်ပါတယ်နော်ပထမဆုံးစာကြောင်းအနေနဲ့မင်းဘာလို့စိတ်အယမ်းဆုံးနေတာလဲ Why are you so angry Why are you so angry Why are you so angry? အင်္ဂလိပ်လိုရေးပါ Write in English. Write in English. Write in English. ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Many thanks. Many thanks. Many thanks. စာမေးပွဲဘယ်တော့လဲ When is the exam? When is the exam? When is the exam?ကောင်းကောင်းအိပ်ပျော်ပါစေ Have a good sleep Have a good sleep Have a good sleep ငါတို့ဘေးစာမျက်နှာမှာရောက်နေလေ What page are we on What page are we on What page are we on အားလုံးကိုနှုတ်ဆက်ပါတယ် Goodbye everyone Goodbye everyone Goodbye everyone အိမ်စာမရှိဘူး There is no homework There is no homework There is no homework ဒါမှန်လားမှားလား Is that right or wrong Is that right or wrong Is that right or wrong ငါအမေကိုလွမ်းတယ် I miss my mom I miss my mom. I miss my mom. မင်းမွေးနေ့ဘယ်တော့လဲ When is your birthday? When is your birthday? When is your birthday? ဓာတ်ပုံရိုက်ကြမယ် Let's take a photo. Let's take a photo. Let's take a photo. ငါစာအုပ်တွေမေ့ကြံခဲ့ပြီ I forgot my books. I forgot my books. I forgot my books. မေးခွန်းတစ်ခုမေးလို့ရမလား Can I ask you one question? Can I ask you one question? Can I ask you one question? စိတ်မပူပါနဲ့ No worries. No worries. No worries. မင်းစာအုပ်တွေရောင်းလား Do you sell books? Do you sell books? Do you sell books? ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ပါမယ်နော်အခုလိုအဆုံးထိနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါရသောနေ့ရက်လေးတစ်ရက်ဖြစ်ပါစေရှင်